Komið sæl og verið velkomin í þáttinn að koma saman bannað. Gestur minn hér í dag Geir Þorsteinsson, framkvæmdastjóri Knattspyrnufélags IA. Geir, innilega velkomin. Takk fyrir. Það held ég að ég verði að byrja á einni augljósi spurningu. Hvernig endar KR-ingur sem framkvæmdastjóri IA? Það nú bara, þetta knattspyrnufélag, fyrst og fremst. Ég eiginlega bara starfa í knattspyrnu allt mitt líf, þannig að það auðvelt nálgun fyrir mig, en alveg frá því að ég var ungur maður í KR og reyndar lengra aftur því að maður fekk sögunni beint í æð þar, að þá hafa alltaf verið mjög góð samskipti á milli KR og IA, þannig að og seinna því ég fór í knattspyrnusambandið átti mjög góð samskipti við forystufólk á Akranesi og það bara var auðvelt fyrir mig. Já, eins og þú segir, þú hefur verið lengi innan knattspyrnuhreyfingarinnar og kannski hvernig komstu inn í það? Hvernig byrjaðir og hvenær? Erum við að tala bara konungur maður? Já, ég byrjaði bara að æfa eins og allir aðrir í yngri flokkunum og ég var ekki held ég nema svona 15 ára því ég var beðinn að byrja að dæma því að það öllu félögum vantar dómara og hérna ég kláraði það ég samþykkti það og fór í það og svo bara það voru sumarið og svo veturinn þá var ég byrja í menntaskóla þá var ég beðinn að byrja að þjálfa líka ég mætti nú ekki fyrst æfingu, ég held að vera að grínast í mér en ég var nú skammað fyrir að hafa ekki mætt en svo mætti ég eftir það og þjálfaði meira minna og dæmdi fyrir KR í 10 ár. Þetta er mjög ungur maður og það sýnir það, svo hlaupur einu annað mikilvægi félagsstarfa og starfan innan félagana, það ekki bara spurningum að búa til leikmenn, þú ert að búa til þjálfara, dómara og stjórnendur og ég svo skömmu seinna 18-19 ára var ég farin að starfa fyrir félagið og var síðan framkvæmdastjóri og ég segi nátt söguna þannig að þeir sem ég kláraði annan flokkinn sem leikmaður, að þeir sem hérna stjórnuðu félaginu þá, með því að hendi mig pappírunum þá var svona það var til mín skýrt svar að mín framtíð var ekki að vettinu og þetta snerist aldrei að fara í annað félag sko. Og þannig spannst þetta. Ég var stjórnandi í félaginu, varaforma mér þess að deildarinnar og framkvæmdastjóri líka í og með þessu störfum og starfaði mjög mikið í KR í svona áratug. En svo náttúrulega ferðu inn í KSÍ og ert að vinna erlendis líka í nefndum og öðru innan UEFA og FIFA eflaust. Þannig að þú þekkir nú kannski betur til í knattspyrnuheiminum heldur en margir á Íslandi og nú eru náttúrulega uppi mjög erfiðar aðstæður víða í knattspyrnuheiminum. Hvernig meturðu aðstæðurnar í fótboltanum sem eru uppi núna? Mjög erfiðar og krefjandi. Það sko félögin eru mjög háð í knattspyrnunni stöðu tekjuflæði, innflæði og hérna þegar það bregst yfir lengri tíma þá myndast gríðarleg kreppa því að útgjöldin eru niðurnjörfuð, samningsbundin og erfitt að losna undan þeim. Já. Og heldurðu að þetta ástand, nú maður byrjar að heyra að leikmennir byrjar að gefa eftir laun og lækka í launum, heldurðu að það verði einhverjar varanlegar breytingar mögulega á fótboltanum í kjölfarið á þessu ástandi? Að menn tóni sig niður, læra af þessu að því litinu til? Það mun velta mikið á tekjugrundvellinum. Það er að segja raunum veru á sjónvarpsréttinu. Því að það í gegnum sjónvarpsréttin, alþjóðlega sjónvarpsrétt verða til þessi gríðarlegu peningar og haldi það áfram sem hefur verið ótrúlega þróun og þær hafa vaxið og menn hafa stöðugt að tala að nú var hápunkturinn náð en það hefur ekki verið vegna þess að markaðsvæðingin hefur sífellt náð lengra. UEFA og FIFA hafa lagt undir sig nýja markaði í löndum sem það áður ekki náð til og gert betur á þeim mörkuðum. Til dæmis Ameríku, sífellt meira í Norður-Ameríku, í Asía, verður sífellt stærri, Kína nýjasta dæmið og það á bæði við evrópska fótbolta og alþjóðlega knattspyrnu og síðan hafa félagslegin verið líka að fara þessa braut eins og Premiership í Englandi sem náttúrulega besta módelið og gefur mesta tekjur og það ótrúlegt bara maður finnur áratug, það var kannski erfitt að finna í sumum löndum, sumum heimsvæðum
enskan fótbolta í sjónvarpinu, en núna getur á hvar sem fundið bar í heiminum þar sem þú sér leiki beint frá Englandi. En þú segir að þetta eru sjónvarpstekjurnar og þá ekki samt sko hættan við þetta ástand að stóru liðin verði stærri en þetta muni býta kannski fastar í minni liðin, litlu liðin, fátækari liðin sem hafa ekki sömu burði til að standa svona af sér að hreinlega gjáin verði meiri ef ekkert aðgert. Jú, hugsanlega verða eitthvað aðgerðir að hálfu knattspyrnusambandana í heiminum, álfusambandana og síðan FIFA til að sporna við þeirri þróun, en það nú þannig í fótboltanum að ég veit ekki hvað tölu ég ætti að segja, 500 til 1000 kannski stór félög í heiminum. Hitt eru bara félög sem bara þurfa börsir frá öllu öðru að treysta á þetta að það leikur næsta laugardag og þá fyllum við leikvangi. Já, akkurat. Það sá raunveruleikur sem þú veist, það bara smá toppur sem lifir ekki við þann raunveruleika. Já. En öll þessi félög sem áður eru með bundin samningu við leikmenn og þurfa að standa skil á sínu, því að það þetta sem svo merkilegt og öðru sem fótboltan og íþrótti kannski, en nú tala ég bara fótboltan, að þú ert með þetta samningssamband sem þú verður og vilt tryggja og efna, af því þú vilt halda í þennan leikmann. Já, algjörlega, og þetta náttúrulega svo sem snertir íslensku deildin ekkert síður, að þar sem orðin hálfatvinnumennska, mikið að launum og hvernig sér þið kannski fyrir þér einmitt hvort að íslenska deildin muni verða einhver leyti öðruvísi núna fyrst sinn eftir að það eru mikið tekjutap og annað að menn hafa kannski þurft að endurskoða hjá sér einmitt leikmannasamninga og annað. Já, það náttúrulega glíma öll félög núna við mjög erfiða stöðu. Það eru enga tekjur að koma inn í félögin og þær munu verða mun minna á þessu ári en verið hefur og menn hafa áætlað, og svo Íslandsmótið gert ráð fyrir að það fer í gang miðjan júní, en með einhverju takmarkum fjölda á pöllunum, kannski engum fyrst og svo einhverju takmarkum fjölda, þannig að þetta mun gera aðstæður okkar til að reka félögin mjög erfiðar og krefjandi þessu ári. Hvað áhrif hefur það náttúrulega verið til þess erfiðara fyrir félögin að fá erlendra leikmenn til landsins bara út af þessu ástandi sem í milliríkjasamskiptum. Í því kannski felast tækifæri fyrir unga íslenska leikmenn. Já, algjörlega, bæði það búið að setja mótið upp þéttar og lengra reyndar inn í hausti en mjög á leika með þétt, þýðir að það verður mikið álag á leikmannahópnum sem kannski fær ekki mjög góðan undirbúning, það þýðir kannski meiri álagsmeiðsli og aukin tækifæri fyrir unga leikmenn sem við á Skaganum búum vel með, því að við höfum náttúrulega mjög gott uppeldisstarf og kannski verður þá meiri tækifæri fyrir þá, þannig að það má segja að það sé á margan hátt jákvætt. Já, við erum nú byrjaðir að tala IA sem náttúrulega kannski aðal viðfangsefnið okkar hér og þitt auðvitað þessa dagana, en þú hefur væntanlega náttúrulega eins og komst aðeins inn á áðan fylgst með IA í gegnum tíðina, bæði þegar vel gekk og þegar illa gekk. Hvaða upplifun hefur þú haft af Skaganum og Skagaliðinu, þú veist, svona í gegnum tíðina, og sýnin einhvern veginn búin að breytast, hún önnur í dag? Ég bara, gríðarlega erfið mótari, ég man eftir í KR að það var ekki við menn að eiga, Við áttum ekki sénsinn á vellinum, það liði ekki marga mínútur, þau voru búin að skora á okkur, Þetta var mjög erfið mótari og mikli keppnismenn, gríðarlegi keppnismenn og mikil samstæða í liði Akranes, og svo hefur náttúrulega verið þróunin þar. Það kom ný gullöld á Akranesi og frábær lið og frábæri þjálfarar og síðan kom þessi dalur sem gerist í öllum knattspyrnufélögum og nú erum við svona í dag, ég veit það ekki, við erum kannski voru vonbrigðir með hvernig tímabilið endaði fyrir það, byrjaði náttúrulega gríðarlega vel og nú þurfum við bara að fylgja því eftir. Við þurfum að fylgja þeirri góðu byrjun eftir sem áttum fyrra og reyna að byrja vel og fara að krafti inn í þetta mót. Og ég líti alltaf á þannig í fótbolta, ég hef alltaf mjög mikið metnað og ég vil sem sagt að við bara þurfum að spila þannig að við ætlum að vinna þetta mót. Ég meina, mín sýn alltaf þannig, en auðvitað hlutaði þér líka í þróun og knattspyrnulega og byggja þau upp og það getur tekið langan tíma.
En ég meina, Akranes fer í hvern leik til að vinna hann og við erum að nálgast að þannig með miklu stolti. Getur þú bent á einhvern svona rauðan þráð í gegnum Skaga liðin í gegnum tíðina? Eitthvað svona sem að þér finnst skín í gegn sem svona grunngildi akurnesískra knattspyrnumanna? Já, sko, það er tvenns konar, ég segja, það er þessi ótrúlega sigla sem margir hafa búið hérna Akranesi. Og ég náttúrulega naut þess að starfa með mönnum eins og Sigga Jóns í landsliðinu og Ólaf Þórðar, og ég man alltaf þegar Óli kom til mín þá var ég framkvæmdastjóri og segi, Geir, þetta var með síðasti leikur, að hvað við mistum mikið, það skildi ekki allir mikilvæg Ólafs til dæmis í landsliðinu. Það bara fór engin leikmaður fram hjá þessu manni hjá okkur, sko. Það er alveg sama hvað hann hét, skilur. Og hérna hélt svona ákveðni stöð á miðjunum, það sama gerði hann fyrir Skagan. Það var ekki við menna eiga, eins og Sigga Jóns og hann, sko. Þetta er til ekki karakter og öflugur leikmenn inn á miðsvæðinu. Og svo margir aðrir en svo hinir sem eru fljótir og teknískir líka. Þannig að man minnist líka margra þannig, sko, eins og bara tvíburana, eða svo getur man minnst á Pétur Pétursson sem er kannski teknískasti framleiðamaður og besti sem við höfum átt í sögunni á Íslandi. Ótrúlega saga, bara frábæru knattspyrnusögum. Það lítur á rauði þráðurinn, hvort sem eru karakterslega eða teknískir, ef við förum á teknísku liðinni, bara mikil virðing fyrir því og svo virðing nær langt út fyrir landsteinana. Já, algjörlega. En þá kannski aðeins að því að þú sért komin hérna í þessa stöðu framkvæmdastjóra. Hvernig kom það til að þú ákvaðst að sækjast eftir þessari stöðu? Það var nú bara þannig að hérna, ég hef verið svona starfa fyrir Júfa FIFA eiginlega síðustu 3 ár af svona þróunarverkefnum og þá mest í Asíu og Eyjaálfu. Og hérna, mín síðasta ferð var núna 10 daga ferð, ég var í Bútan, upp í Himalajafjöllum, það er líka að spila fótbolta þar og í Asíu hef ég verið mikið og Eyjaálfu að vinna að uppbyggingu knattspyrnunnar og hérna með fyrirlestrum og ráðgjöf. Og hérna, svo bara í byrjun janúar þá heyri ég þessu veiru og þá áttaði mig upp til ég er ekki að fara mikið að ferðast og það reyndist alveg rétt síðan, sko, að hérna til Asíu og hvað þá í heiminum, sko, allt lokast og þá fór maður að horfa í kringu sig meira og spá í spilin og ég meina þegar þetta bauðst, þetta starf, þá hérna sýndi ég því áhuga vegna þess að hérna, ég meina, ég er búinn að starfa alltaf tíma í fótbolta og ég hérna, mér finnst það skemmtilegt. Og hvað telurðu þig hérna hafa fram að færa? Þú veist, verða einhverjar áherslubreytingar heldurðu með komið þinni, eitthvað í tengslum við rekstur knattspyrnufélagsins eða á einhvern hátt, geturðu bent á eitthvað? Það kemur inn með gríðarlega reynslu. Ég mun reyna að miðla minni reynslu inn í félagið og hérna, sko fyrst, ef ég sé, sko, það sem heillar mig mest við að starfa í knattspyrnu, það er uppbygging knattspyrnunnar sjálfrar. Það er að segja þróun yngri flokka starfsins og svo afreið starfsins og að ná árangri. En þetta er sko langklaup í því að byggja upp knattspyrnuminn og það hefur verið staðið mjög vel á því Akranesi og til lengri tíma sé ég fyrir að ég geti kannski komið með mitt input inn í það enn frekar. Þannig að við hlúum enn meira því og getum náð enn betri árangur á því sviði. En síðan er það náttúrulega afreiðsliðið og hérna meistaraflokkarnir og ég bara sé fyrir mér að hérna ná árangur þar. Ég hef enga aðra sýn í því og hérna við viljum vera í fremstu röð og ég sé alltaf Akranes fyrir mér, ég hef sagt að við marga hér, að fyrir mig er sama sem milli Akranes og fótboltans. Ég held að flestir á Íslandi skilji það. Og Akranes á að eiga lið í efstu deildum, menna efstu deild, karla og kvenna, það er bara þannig séð líka fyrir mér, þannig að já, ég bara vinna því og ég mun reyna að smita minn þankagang í þessu inn í félagið. Já. En hér er náttúrulega fullt af fólki sem kann til starfa og veit hvað er að gera í fótbolta. Ég hef engar að gera því, en ég mun reyna, mín reynsla er mikil líka og hérna, ég segi nú oft að sögu, sko, að í starfi mínu á knattspyrnusambandinu að þá sagði ég oft að við erum eftir að fara á EM og HM og það var nánast leiðið að manni og gert grín. Já. En þú veist, ef þú trúir hlutina og vinnur skipulögum, þá er þetta hægt. Því að í knattspyrnu að lokum er þetta bara 11 mot 11. Og ef maður útilokar allt annað og skipuleggur sitt starf vel, skipuleggur liði vel,
og þannig að það hvergi veikan blett á því að finna, þá nægir okkur að vinna bara 1-0. Akkurat. Og það var eins og þegar ég sá fram að við getum ráðið Lars Lagerbäck, þá hef ég fylgst mikið með sænska landsliðinu og fylgdist alltaf vel með okkar þjálfurum sem voru sífellt að reyna að spila mjög agaðan varnarleik, en okkur tókst aldrei að finna balansinn alveg í vörninni. En þegar Lars kom, því hafði hort á hann með sænska landslið, hvað hann spilaði þetta 4 línu fótbolta sinn alveg frábærlega frá eftirstu vörn, og við vorum svo heppin að fá hann til og honum tókst einmitt að koma saman skipulagið. Það sýnir að ef þú hefur hugmyndina og hefur skipulagið, þá getur hann á árangri. Þó í spilinu í Þýskaland, ég meina þeir eru bara 11 á vellinum. Akkurat. Þetta undirbúningur, þetta þjálfunar ástand, líkalent ástand, svo líka í kollinum á þér. Það má náttúrulega ekki gleyma því að síðasti Íslandsmeistaratitil IA kom í rauninni þvert á allar spár. Það héldu allir að það væri bara ekki möguleiki lið á fjárhagslega gjaldþrota nánast og ekki með stóran leikmannahóp, en þarna fóru þeir einmitt á. Það eru góða minningar. Mjög. Ég var einmitt stættur í Vestmannaeyjum þá sem framkvæmdastjóri KSÍ, fór í og þá sá leikinn, en það þetta að leikmennirnir séu tilbúnir í þetta og þjálfarinn, þetta verkefni allan tíma. Og það skiptir gríðarlega máli að stefna hátt og vinna skipulega að því. Já. Þetta verður ekki gert öðruvísi. En ég held að eins og staðan í dag í íslenskri knattspyrnu, að þá spilar þú ekki með lið í efstu deild, það kostar. Það verður ekki gert bara með áhugamennsku, því að það svo mikil vinna í þessu að ná að vera í hópið þeirra bestu. Mótir okkar eru svo vel skipulagðir, þeir eru svo vel þjálfaðir, að við verðum að vera tilbúin í þá miklu vinnu og fórtvísi til þess að ná árangri. Og þess vegna það réttætanlegt að greiða mönnum umbun fyrir að standa í þessu, því að sama hátt þetta mikla fórnir frá fjölskyldu og vinnum, vegna þess að þetta orðið í dag, flesti dagar ársins. Þegar þú ert að leikmaður, þá verður að vera klár, flesti ársins. Já. Þetta nefnilega, það má ekki gleymast að þetta ekki bara, menn mæti ekki bara í leikina, sko. Þetta í rauninni 24/7 að halda sér. En núna daginn, náttúrulega, eins og við vitum, eins og komum inn á áðan að rekstrarumhverfið fyrir knattspyrnufélög og þar á meðal IA mjög erfitt og þú meðal annars skrifaðir grein í skessuhorni það og að það væri erfitt ástand, en geturðu sagt í rauninni hversu erfitt útlitið, eða hversu illa stendur knattspyrnufélag IA? Ég held að félagið fekk á sig högg í fyrra, það að það tapaði töluverðum fjármunum á síðasta ári. Það fyrir mér eins og það hefur gerst oft í íþróttum og oft í knattspyrnuhreyfingunni og það byggist oft á því að það eru mikla væntingar og menn kannski fara á langt í gjöldunum og tekjun að falla, eins og gerist í fyrra. Það var svona samdráttur á íslensku markaði af fyrirtækjum eftir fall WOW, þá byrjuðu fyrirtækin að draga hendurinn að sér og minnka styrki til einmitt íþróttafélaga. Og sama tíma voru ég kannski búið að þenja aðeins reksturinn. Þá geta komið svona högg á félögin og Akraness var fyrir miklu högg í fyrra, fjárhagslegu, enga síður félagið ekki mjög skuldsett. Það skuldaði bara 15 milljónir, ég segi bara vegna þess að mörg íþróttafélög eru berjast við mun hærri skuldir, eða meiri skuldir. En á sama tíma þá sé ég þetta eins og tækifæri að við þurfum alltaf að taka til í okkar eigin ranni og tryggja betur rekstrargrundvöllinn, en þetta fyrir mér eins og að tapa 5-0. Það spurning hvað ætlar að vera fastur í því lengi, svo kemur næsti leikur. Og það það góða við knattspyrnuna og mér líkar einna best við að vera í fótboltanum, að þó að við höfum verið í 10. sæti í fyrra, þá erum við á sama stíg og öll önnur liðin og Íslandsmeistararnir þeir byrja á 0 punkti eins og við. Við eigum aftur nýtt tækifæri og þess vegna svo mikilvægt fyrir okkur að fókusera núna nýja tækifæri. En það alveg ljóst í þessu umhverfi sem við glímum í dag og það glíma öll félögum við það og þess vegna höfum við séð fullt af fréttum að félög bara semja taka leikmannahópi niður og semja við sína leikmenn lægri greiðslur og við þurfum að gera það líka. Við kannski vitum ekki alveg á þessari stundu hversu mikið það verður, en við þurfum að gera það.
og það mun reyna þess vegna á fórnfýsi leikmannina fyrir félagið vegna þess að það staðreyndin og ég skrifa þessi greina þegar mér fannst mikilvægt að koma þessu strax til félagsmanna að við erum í svartri stöðu núna en það þýðir ekki að við verðum ekki klárir á vellum. Fjárhagsstaðan mjög erfið en við verðum að átta okkur á því að við ætlum okkur að ná árangur í sumar og þá verða allir að vera klárir í það. Akkurat. Þó kjörin sé ekki af góð. Akkurat. Og skiljið þið rétt að það semst á eftir að ganga frá þessum samningum við leikmennina? Já, við höfum ekki samið við neitt. Þetta varst að lýsa í rauninni sjónarmiðum sem að þyrfti að skoða í þessari grein. Já, við erum núna, sumfélögin eru búin að ganga á samningum. Okkar staða þannig í dag mjög erfið fjárhagslega, við höfum ekki og sýnin fram á við erfið, þannig að við vitum ekki hvað gerist. Og mín reynsla segir mér líka, við höfum ekki vita alveg hvort jafnvel yrði Íslandsmót og núna erum við að tala að spila heilt mót þá enn eftir að koma í ljósa mínum viti hvort að það verði reyndin. Og þannig að við vorum svona taktist kannski gott fyrir okkur að bíða eins og sjá og hvað síðan við getum samið því að það verður mikið fall í tekjum knattspyrnufélags IA eins og allra annarra íslenska félaga. Já. En einmitt skagamenn eins og svo sem stuðningsmenn fleiri íþróttaliða hafa brugðist við á samfélagsmiðlunum og farið á stað með áhættasafnanir og síðast þegar ég heyrði að þá væri búið að safnast einhver 1,5 milljón fyrir knattspyrnufélagið. Hvernig upplifir þú að verða vitni að í rauninni svoleiðis gjörningi? Meiri áttar kemur ekki óvart þess að ég hef alltaf fundið fyrir því að vera mikil samstæða knattspyrnulið á Akranesi. Alla tíð, þess vegna eru svona erfið mótiri. Þannig að ég kemur ekki óvart. Og við erum náttúrulega mjög þakklátt fyrir þennan stuðning en það rétt að byrja. Að því leytinu til að við munum leita eftir stuðningi félagsmenna allt árið á margan hátt. Ég ekki endilega að tala bara fjárframlög, heldur bara í að standa með félaginu, stuðja við leikmennina og kannski skila fullt af sjálfboðaliðavinnu þannig að við getum staðið að þessum rekstri með sóma. Já. Nú einmitt, það náttúrulega eins og segir erfitt að spá í framtíðina núna en við skulum samt reyna það. Heldurðu, Skaginn búin að vera að bíða eftir titli í langan tíma. Ég held að síðast að bikarmeistari titill 2003. Já. Íslandsmeistari titill 2001. Þetta að verða svolítið langur tími. Ég man nú eftir að KR þurfti að bíða í 20 og eitthvað ár, var það ekki? Ég var einmitt, sá tími sem ég var í KR, það var endalögin á Eyðimörkugöngunni. Það var svona, við þurftum að bíða nokkur ára viðbót. Ég hætti 92 og fór þá til knattspyrnusambandsins. Þannig að ég var að vinna þá í KR sem þurfti svona lokum að bíða í 30 ár. Og en þar vorum við einmitt að vinna í grunninn. Já. Mjög mikið og öflugt unglinga- og barnastarf átti sér stað í KR á þessu tíma. Og þess vegna ég að segja, þegar ég segi að við eigum möguleika í sumar, þá eigum við möguleika því að við stöndum jafnfætis öllum öðrum. En til lengri tíma þá erum við að horfa til þess að efla okkar innra starf og unglinga- og barnastarf þannig að við fáum nýtt gullaldalið. Já. Þannig verður að hugsa. Þetta bæði langklaup og svo núna bara hópur sem við höfum og eru flotti leikmenn í okkar félagi og við viljum árangur með þeim í sumar. Og sérðu alveg möguleikann á því að IA nái sér aftur í fremstu röð? Ég hef engar ágjörð af því. Við erum með frábæra aðstöður. Ég meina, það má alltaf bæta þær, en þær eru frábærar hérna til knattspyrnu í heilsinni, fullt af öllum, inniaðstöðu við veturinn, velmenntaða þjálfara. Við þurfum kannski að styrkja þjálfara hópinn í yngri flokkunum, vonandi getum við það þegar félagið verður öflura og auka gæðin þar, en ég meina, við höfum allt til alls. Já. Við þurfum bara að binda liðið vel saman og standa saman inn á vellinum, skipulega okkur vel eins og ég sagði, því að þú veist, hvert smáatriði að lokum skiptir máli inn á vellinum. Já, ég sko bara að segja það, veist, við eigum að nálgast þessu sem sigurvegari og ná árangur. Til þess erum við í þessu. Það má ekki vera neitt ótti til staðar, hvergi. Og ef einn heillust úr lestin, þá kemur annar í staðinn. Og við erum mjög, ég meina, Íslandsmeistari 2 röðu öðruflokki. Við hljótum að hafa bara unga leikmenn sem klæjar í fingunar að fara inn á völlin ef þeir fá tækifæri. Þá bara vera nægur þrýstingur á hinna. Já.
Það fer nú styttast í þessu hjá okkur, en ég eiginlega verða að spyrja þig að því að þú komst nú meðal að sinna á það þegar þú varst að vinna í forystu KSÍ að þá varstu náttúrulega í góðu samstarfi við félögin og svo framvegis, en náttúrulega eins og allir vita þá háðirðu kosningabaráttu við Guðna Bergsson formannsembætti í KSÍ og það var nokkuð svona kannski hörð barátta á köflum. Heldurðu að verði erfitt fyrir þig að vinna í þinni stöðu með Guðna? Með forystu KSÍ? Með forystu KSÍ? Nei, þú má ekki glemma því, ég er heiðursformaður KSÍ, sko, nei, ég hef engar áhyggjur af því. Ég er mjög annt knattspyrnusambandið og ég mun bara vinna því af fullum heilindum en minn fókus er bara á Akranes. En við munum eiga góð samskipti í knattspyrnusambandi og forystu þess, það verður ekkert vandamál. Þó að baráttan verður hörð, þá byggði mín innkoma þá á nýrri sýn fyrir íslenska fótbolta, sem ég hef ekkert yfirgefið. En ég er bara ekkert að ræða hana núna, vegna þess að núna hjá mér, 1, 2 og 3 er Akranes. Já. Herðu svona í blá lokin, þá langar mig að því að þú hefur aldrei áður starfað innan ÍA, en þú þekkir mjög vel til félagsins. Mér langar bara vita hvort þú ættir einhverja svona minningu af þínum ferli, einhverja svona staka minningu af ÍA, hvort sem að hún er súr eða sæt, eitthvað sem stendur upp úr sem að þegar þú hugsar bara ÍA síðustu 40 árin eða whatever. Já, ég meina, ef ég hugsa alveg lengst tilbaka, þá var það bara óþolandi að tapa, sko, fyrir ÍA. Það var náttúrulega bara, sérstaklega heimavelli í Vesturbænum. Það var erfitt, sko, ég gleymi því ekkert, en við áttum svo sem ekkert súpulið þá, sko, í Vesturbænum. En Skagalið var gott, það var mörg góð lið þar. Ég meina, ég minnist margar góða stunda með forystu mínu Skagans, sem ég hef náttúrulega hitt í gegnum tíðina, ótrúleg gestristi þegar ég kom hingað í heimsókn og spjallaði við forystumennina. Frábæri forystumenn, náttúrulega ótrúleg ósérhlífni og fyrir Akranes og knattspyrnu Akranes og ég verður sennilega minnast á Gunnar Sig í því sambandi, sko, sem ég er búinn að þekkja langt aftur, sko, og er enn að vinna fyrir félagið og svo margar eftirlaus með stundir með Jóni Gunnlaugsinni sem satt lengi í stjórn knattspyrnusambandsins og ég held að ég hef setið allra manna lengst í stjórn KSÍ að því að það var eitt merkilegt, alveg saman hvar ég kom meðan fór með honum víðum lönd þegar landsliðið var að spila og alltaf, sko, hvort það var heima, við hittum einhverja, þá var hann fljótlega búinn að finna út að hvort að viðkomandi tengdist ekki í Skaganum og ef viðkomandi tengdist ekki í Skaganum, þá var einhver sem tengdur honum eða frændi eða frænka. Þannig að það var líki erlends, ef við hittum Íslendinga þar, þá var hann búinn að finna út að frænda þess eða pabbi eða mamma hefðu verið á Akranesi, þannig að já, litríkir karakterar frá knattspyrnu í Skaganum og svo náttúrulega margir frábærir leikmenn. Ég veit ekki, ég er búinn að minnast á 2 og svo mætti minnast á yngri leikmennina og svo hinn mikli þjálfari Guðjón Þórðarsson sem ég starfaði líka með í knattspyrnusambandinu. Það er svo ótrúlega margar stundir en svona heilt yfir frábær árangur Skagamanna í stjórnun, í þjálfun, á vellinum. Þetta er bara frábær loka orð, held ég. Ég þakka þér kærlega fyrir komuna í þáttinn, Geir, og gangi þér sem allra best í þínum störfum. Takk fyrir. Og ykkur þakka ég kærlega fyrir að horfa og endilega ekki missa okkur þegar við komum næst í loftið. Takk kærlega fyrir mig. Ég er stolt af því að búa í bæ sem hefur svona mikla íþróttasögu, knattspyrnusögu og þegar ég sá myndbandi sem að Icelandair lét gera daginn af Ríkharði Jónssyni á Langasandi þá bara fann ég alveg hvað þetta er merkileg saga og það er auðvitað að búa í bæjarfélagi sem hefur átt 50 atvinnumenn í knattspyrnu er náttúrulega stórkostlegt. Ég er algjörlega viss það að strákarnir okkar og stelpurnar okkar hérna á Akranesi eiga eftir að ná í toppbaráttuna aftur. Ég hef engan sérstakan áhuga á fótbolta. Þannig lagað, ég var reyndar alltaf í
fótbolta sjálfur þegar ég átti heima á Akranesi þegar ég var lítill. En ég var ekkert uppáhaldslið í ensku deildinni eða neitt þannig, ég var bara eitt uppáhaldsfótboltalið. Það eina fótboltalið í heiminu sem ég hef áhuga á fyrir utan íslenska landsliði núna, það IA að sjálfsögðu. Og ég hugsa að ég hafi aldrei farið oftar á völlinn en fyrir svona rúmum 20 árum þegar Skagamenn féllu og þeir komu svo upp aftur. Arnar og Bjarki og Sturri og Pálmi og allir þeir, allt það lið. Það var algjörlega frábært. Ég man þegar að Dóra Gylfa skoraði mark í bikarleika múti Keflavík og það braust út svo ótrúlegu fagnaður að hún breiddi út löngu hendurnar sínar og náði bara að faðma allt liðið í einu og ég fæ eiginlega bara ennþá gæsahúð þegar ég hugsa um það. Ég gleymi aldrei hvar ég var þegar IA vann Feyenoord á Laugardalsvellinum. Það sat ég með Lúlla félaga mínum sem vinnur í Sementinu. Sátum hlið við hlið, svo skorar Óli Þórðar og ég stend upp, fagna, tek utan um Lúlla og faðma hann og tek svo eftir í það að foss blæður úr eyranu á honum. Fatt að ég var með eyrnalokkin hans utan um puttan á mér. Reif úr honum eyrnalokkin og hann var allur í blóði. Og Metcon reynir að trufla sending fyrir markið og þann kemur skallið og góður! Markið hjá henni Ingunni alveg ógleymanlegt sem maður sá fyrir 2-3 árum. Mér fannst alltaf einstakt að fá að hlaupa inn á þennan völl sem hefur verið mér svo kær alla tíð. Já, ég er þarna lögum snemma af stað frá Akranesi, kynnum fjörðinn og stoppum aðeins í Ártúnshöfða og fengum okkur pulsu og kók og mikið spáð og spekulega varðandi leikinn eins og var gert vanalega og síðan fór á Laugardalsvöllinn og það byrjaði ballið, mikið stemming. Þetta var 9 marka leikur. Teitur með 2, Jón Gull með 2 og Matti Hallgríms með 2. Árni og Jón Gull með 6-3! Maður man mörg eftirminnileg tímabil í knattspyrnusögu Akranesi og sérstaklega mér kannski minnistæðast tímabilið 90-2000 og þá sérstaklega leikurinn 96 IA KR sem við unnum glæsilega 4-1. Svo ég eina uppáhaldsminningu frá því eldgamla dag þegar ég var bara lítill strákur átti ábyggilega heima á Garðabrautinni. En Jón Þorbjörnsson sem var markmaður Skagamanna þá, hann skoraði yfir völlinn úr markspyrnu. Það er eitthvað sem maður gleymir aldrei. Þegar meistaraflokkur kvenna var endurvakin hérna fyrir nokkrum árum síðan þá fylltist maður þessari tilfinningu að þetta á bara að vera svona. Það á náttúrulega að vera topplið í kvenna- og karlaflokki á Akranesi og það er bara ekkert annað í boði. Ég flutti á Skagann 2001 og var í Vestmannaeyjum þegar Siggi Sigursteins tryggði IA Íslandsmeistaratitilinn. Síðan þá er bara ekkert aftur snúið, það er bara IA all the way. Markið sem Garðar skoraði á móti KR. Það var æði. Það var æði. Ég mun ganga á þessum vegi. Lífsins dagur við. Ég mun ganga á þessum vegi. Lífsins dagur því. Við erum IA. Við erum IA. Við erum IA. Það er eldhugur í okkur. Við erum IA.
Við erum Ía, öll sömul. Við erum Ía! Við erum Ía. Við erum Ía. Við erum Ía. Og gleymum aldrei, við erum IA.